Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay reprezenta Estadu Timor-Leste partisipa iha misa inaugurasaun pontifikadu ba Papa Leão 14 iha Bazílika São Pedro, Roma, Vatikanu, iha loron 18 fulan Maiu liubá. Prezidente órgaun lejislativa ne'e partisipa iha serimónia ne'e ho delegasaun hamutuk 200 resin ne'ebé hanesan reprezentante nivel altu husi nasaun lubun iha mundu. Ha'u reprezenta señór Prezidente. Klaru katak viajen dook. Klaru katak ha'u orgullu tebes iha oportunidade ba hetan ho Sua Santidade Papa Leão. Pela primeira vez ha'u ba Roma, ida-ne'e mak ha'u kontente i lori Timor-Leste ninia reprezentatividade. I ha'u husu ba Amu Papa, iha momentu ha'u kumprimenta, atu bensaun ninian mai Timor laran tomak. Bem, ha'u ohin hato'o daudaun ne'e, paling tidak ha'u fó. Porque ami mós labele naruk, ami 200 resin ne'e. Ba kumprimenta, ha'u hato'o ba nia katak kongratulasaun ba nia simu pose i ha'u hatete ha'u mai reprezenta Señór Prezidente da Repúblika i husu bensaun ba populasaun Timor-Leste. Nia haktuir kumprimenta labele lori tempu naruk tanba iha delegasaun 200 resin mak kumprimenta.